Taddart At Xir d yiwet gar tudrin n lwilaya n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel i ixedmen timecreḍt ass n lǧemɛa-agi 31 Tubeṛ, anda imezdaɣ-is zlan setta iɛejmiyen neɣ izgaren. D acu kan, taddart At Xir mačči kan d timezrawt d beṭṭu n weksum i d-thegga aseggas-agi, imi leqdic adelsan d leqdic icudden ar umezruy ad yettkemmil alamma d ass n letnayen, akken ɣ-t-id-yenna yiwen umezdaɣ iwumi ara d-nsel. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, ad d-iniɣ anṣuf yes-wen ar taddart n Xir. Nekkini d Ḥakim Tamirt, d yiwen unelmad iqeddcen di tdukla tadelsant n talaɣt n taddart n Xir. Xas akka leqdic-agi d-yenna gma-tneɣ Mḥemmed, tella useqqamu n taddart-nneɣ, le comité de village, ulameɛna deffir-is tella tdukla tadelsant, tella yilmeẓyen, aql-aɣ nqeddec. Akken ara ɣ-d-ini le comité imḍebbren, nettak-asen-d afus n lemɛawna i wakken ad tɛeddi tmecreḍt-agi deg wayen yelhan, xaṭer ilaq ad ilin yilmeẓyen. Akken teẓram, netthegga-d, aql-aɣ nezla setta iɛejmiyen, Allah ibarek. Umbeɛd leqdic, mačči kan siwa akka d timecreḍt, d tidet, ayen i d-yenna Dda Mḥemmed, ad ččen akk lɣaci akk aksum, ad tili lehna, ad msefhamen, ad ferḥen igerdan imecṭaḥ. Mi walakin leqdic ad ikemmel azekka, ad ikemmel ass n ssebt, lḥedd ar letnayen. Nesɛa l'association, nesɛa la chorale, nesɛa le théâtre, nesɛa l'exposition, puisque azekka 1er novembre, ara d-ismekti le 1er novembre 54, nesɛa lfuṭu deg yimjuhad, nesɛa imeɣrasen yeɣlin le 23 mars 57 deg Zemmuren, taddart-nneɣ daɣen meɛruf aṭas ccuhada, aṭas imeɣrasen i yeɣlin i wakken ad ɣ-d-ḥellin lḥerma. Alors aṭas n tejmilin yuɣalen uzekka, u aṭas n lferna ad d-yasen lexmis, amkan i qqaren s lɛessas n lexmis. Alors aṭas n leḥḍari, ttilint lewɛadi, ttruḥun-d zi berrani, nxeddem la sécurité i yimdanen ara d-yasen berra, i wakken ad ɛeddin di talwit d lehna, i wakken ara imdanen ara d-yasen berra ad yertiḥ. Nxeddem yeɛni les engagements, nxeddem s wayen yelhan. Ad d-greɣ tiɣri, win ad d-yasen ar taddart n At Xir, lɛeslama-ines s lferḥ d ameqqran ara t-nqabel. Nettak-as-d akk lemɛawna i wakken ad yesɛeddi tignatin igerrzen. Ttasen-d akk leɛrac, ma di Micli, ma di Larebɛa, di Buzgan, ttruḥun-d imi di Lezzayer. Llan imi wigad i d-yettasen di Fransa. Axaṭer ttafen tiɣawsiwin ufexxar, ttafen leḥwayeǧ ara awin, comme souvenir n At Xir. Wa sen-d-iniɣ akk yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, agad ad d-yasen, lɛeslama-nsen s lferḥ d ameqqran, taddart n At Xir d tidet tesɛa lxir. Wa yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Nesteqsa-d diɣen sin iɛeggalen n taddart-agi ɣef lmeɛna n tmecreḍt-agi i xedmen, ad sen-id-nsel. Timecreḍt-agi i txedmem ass-agi-ni, txeddmem-tt, twulfem txeddmem-tt? Timecreḍt-agi nexdem ass-agi, nwulef nexdem-itt, mačči am ass-agi i tt-nexdem, si lejdud-nneɣ imezwura. Donc, leqdic n tmecreḍt-agi yettas-d tout d'abord, yesɛa la préparation. Nesɛa waḥed 15 jours neɣ 20 jours uqbel timecreḍt-agi, donc nxeddem ssadiqa, nejmeɛ-d iṣurdiyen. Donc iṣurdiyen-agi d taddart kamel, d lɣaci n taddart, am wid yellan di taddart, am wid yellan di lɣerba, sparticipiyen irkelli. Nejmeɛ-d iṣurdiyen, u fell-asen i d-nettaɣ izgaren-agi, iɛejmiyen-agi, fi nxeddem timecreḍt-agi. Acḥal aseggas-agi iɛejmiyen i d-? Aseggas-agi newwi-d setta iɛejmiyen. Setta iɛejmiyen. Setta iɛejmiyen. Acḥal i kellfen akkagi, yeɛni, akkit? Ɣlayet ciṭuḥ. Wallah. Ɣlayet ciṭuḥ, mais quand même ça va. Tqublem-ten, nqubel-iten, y a pas de problème, lḥemdullah. Mbeɛd, d acu i wen-id-tawi imi ara txedmem akka timecreḍt, ad Alors, donc, tout d'abord, timecreḍt, le but n tmecreḍt mačči d aksum. Le but n tmecreḍt, donc, tejmeɛ-d irkul taddart. Ttemlil tasa d way turew. Même igad ṣḥab taddart-nneɣ i yettilin ama di Alger, ama dagi i yettɛicin dagi di Lezzayer, d iɣriben dagi di tmurt-nsen, ttasen-d, ttruḥun-d, donc nettemẓar, nettemlil, nesmektay-d tiqdimin, nettqeṣṣir ɣef aṭas n leḥwayeǧ. En même temps diɣenni, le but n tmecreḍt diɣenni, c'est que akk lɣaci ass-nni ad ilin ɛedlen irkelli. Am igellil, am umerkanti. Kif kif ara win aksum, kif kif ara win aksum, kif kif irkelli. Lɣaci akk ad ilin ɛedlen, lɣaci akk ad ferḥen. Am igellil, am umerkanti. Mbeɛd, ssefham igerdan, parce que igerdan i d Tout d'abord, nekkni, bac ad teẓreḍ belli même les assemblées générales i nxeddem di taddart, mi ara tennejmaɛ taddart, ttruḥun-d même igerdan imeẓyanen, ttruḥun-d ḥeddren anejmaɛ. Nekkni mačči n widak-nni yeqqaren keččini meẓẓiyeḍ ur tḥeddreḍ ara anejmaɛ, acu. Donc nekkni nettsemmaḥ même igerdan meẓẓiyen ḥeddren anejmaɛ, ttwalin amek nxeddem, amek nqeddec, donc toujours la relève tettili. Xas ad nruḥ nekkni neɛya, ad d-kkren wiyaḍ, mazal ad kemmlen amecwar ar zdat. Aseqqamu n taddart, kunwi, amek i tettseyyir taddart? Amek i qqaren, s uɛekkaz neɣ s wayen nniḍen? Hada, neɣ llan i sin? Lḥemdullah, nekkni aɛekkaz tura nekkes-it. Aɛekkaz tura yettekka ara di taddart-nneɣ, lḥemdullah ya Sidi Ṛebbi. Lɣaci n taddart-nneɣ, tura Allah ibarek, ilemẓiyen ɣran, ilemẓiyen ssnen, fehmen. Xas akken, l'ancienne génération ur ɣrin ara, mi tura lḥemdullah les générations i d-yekkren d lɛibad i yeɣran, d lɛibad i yessnen. Donc nettseyir taddart, nekkni nxeddem akken nessen, akken i nezmer, nferru timsal n taddart, nferru tilufa n taddart, ur nettaǧǧa ara yiwen ad iruḥ ɣer ccreɛ akked yiwen, ur nettaǧǧa ara yiwen ad iḍur wayeḍ, ur nettaǧǧa ara yiwen ad itɛedda ɣef wayeḍ. Ur nessexdam ara aɛekkaz, nessexdam kan allaɣ-nneɣ, tamusni-nneɣ, i wakken ad nefru timsal n taddart u tteddunt akken iwata, lḥemdullah. Taddart At Xir tettwassen s ufexxar, tettwassen s leqdic-akini. Est-ce que asqamu n taddart yettfekkir bac ad yexdem kac ḥaǧa deg wayen yeɛnan ayagi? Justement, lḥemdullah, tura nesɛa tlata les associations daxel n taddart-nneɣ. Nesɛa donc l'association comité de village Anegmu, nesɛa une association à caractère culturel, u nesɛa une association à caractère religieux. Donc, lḥemdullah, aql-aɣ le comité de village en collaboration avec l'association culturelle. Donc, aql-aɣ, ma yebɣa Sidi Ṛebbi, inchallah, nettprépari ad nexdem yiwet tmeɣra tameqqrant, xaṭer afexxar-agi d agerruj i ɣ-d-ǧǧan imezwura-nneɣ, ur t-nettaǧǧa ara ad iruḥ, ur t-nettaǧǧa ara ad iḍiɛ, ar ass-a n wussan mazal-aɣ nxeddem afexxar-agi-ni. Donc, mačči d lḥaǧa tettruḥ kan akkagini, mazal aql-aɣ ad nessewjad, inchallah, ahat deg lechur i d-iteddun, neɣ acu. Donc, nessewjad, ma yebɣa Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad nexdem yiwet tmeɣra d tameqqrant, inchallah, ad ken-id-neɛreḍ akk ad d-tasem ar dagi, inchallah. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Merci. Ma tesɛiḍ awal akka aneggaru, ad t-id-tiniḍ wid ur d-yerzan ara ar tmeɣra-agi, neɣ taddart-nwen, neɣ. Acu ara d-iniɣ, iɣriben-nneɣ i yellan berra, xas beɛden, ur sen-tefki ara tegnit i wakken ad d-asen ar dagi ar ɣer-neɣ. Donc, ad sen-nessawaḍ sslam d aḥmayan, ad sen-nini belli tiwaculin-nwen yellan dagi, kkset aɣbel, ad t-id am akkenni, d kenwi i yellan dagi, y a pas de problème. Tanemmirt. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tameɣra-agi taɛacurt, nxeddem-itt pratiquement depuis wasmi d-nekni d amecṭuḥ, nufa-tt-id ttneḍḍimen-tt lejdud-nneɣ. À l'occasion-agi, nettnejmaɛ uqbel taɛacurt, nettseddiq s isurdiyen akken ad nejmeɛ, nettaɣ-d lewziɛa i taddart, à l'occasion. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, yeɛni, taɛacurt-agi-nni, d acu i wen-id-tawi moralement, matériellement, ma tzemreḍ ad yi-t-id-tiniḍ cwiya s lemɣawla. Ah, très gentil. Ih, awal, isem-ik, asteqsi-inek ayecki-t, axaṭer d l'objectif, ma tebɣiḍ, taɛacurt-agi. Nekkni akk, akken nebɣu nili deg tuddart, tura neffeɣ akk, netɣerreb irkel, kul yiwen anda i yella. Même di taddart tura, deg ttawilat i yellan, tura lɛibad ur ttemlilin ara, tajmaɛt-nni ulac-itt. Di tɛacurt akka ass am ass-agi, aql-aɣ nemlal-d akk, nekkini mačči dagi ttiliɣ, lameɛna aql-i usiɣ-d, ẓriɣ akk at tmurt-nneɣ, d tameɣra, tameɣra meqqret, en même temps usiɣ-d ar imawlan-iw, u nusa-d akk nemlal at taddart, nemyussan, nesmektay-d, nuɣal nessemqarab. Voilà, on renoue les relations, la fraternité gar-aneɣ. D acu ara d-tiniḍ i wid ur d-yusan ara, neɣ ur yeḥdiren ara, i tuddar nniḍen, lmeɛna Ad sen-iniɣ, nekkini acu ad sen-iniɣ, win ur d-nusi ara, bon, ربما tura meɛdur ahat, lameɛna ad s-iniɣ, truḥ-ak yiwet lḥaǧa, xaṭer ma ur teḥdireḍ ara i lferḥ am wagi, une fête de famille, am akken yella wacu i k-ixuṣṣen a bnadem. Awufan, lukan lɛibad akk ad ɛerḍen ad ɛicen ciṭuḥ di temɛict-agi, qui est très liée par rapport à nos traditions. Franchement, c'est très, très convivial. Tout le monde est heureux. Nous souhaitons à ce qu'elle soit maintenue par les futures générations. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Akken d-nesteqsa diɣen imezdaɣ ɣef wamek i ttɛicen timecreḍt-agi imi ara tili, ad sen-id-nsel. Teččam akk aksum-nni. Anda-t weksum? Mazal, win ad tekcem deg uxxam. Allah ibarek. Maɛlic. السلام عليكم. Xir fell-awen. Wikini amek? Nekkini Ṭaher, nekk isem-iw. Ṭaher. Anɛam. Ṭaher, donc, nom de famille, neɣ, maɛlic. Ičal. Très bien. Ini-yi-d kan, iqerray-akini ur ten-tebḍam ara, amek akka? Wigi neznuzuy-iten, tiqerray-agi neznuzuy-iten, kul yiwen weḥd-s. Oui. Anɛam. Mbeɛd wara ten-yaɣen? D ccɛeb n taddart, win yefkan ssuma, les enchères, akka. Les enchères, lkumita ad sen-texdem ssuma. Ccɛeb ad ten-yaɣ. Ttawin-d kra, ça va, normalement, les enchères. Ttawin-d ssuma, akka, ttawin-d 600, 700, alma d 800 alef i ttawin ssuma, iqerray. Ayen nniḍen akk tbeṭṭumt s leɛdel. Kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ad yawi lḥeqq-is. Tixxamin, ad teẓreḍ acḥal n yexxamen yellan di taddart. Ad teẓreḍ acḥal yellan deg yexxamen di taddart, umbeɛd ad ferqen ɛla ḥsab deg yexxamen-nni. Umbeɛd cak taxxamt, ad teẓreḍ acḥal iɛeggalen yellan deg uxxam. Kul yiwen ad yawi amur-ines. Akka i nxeddem, d zzman-nneɣ, akka i nxeddem. Ǧǧan-tt-id lejdud-nneɣ, akka i ara s-nkemmel. Belɛali, belɛali n Rebbi. Tanemmirt-ik. Azul. Azul. Azul, la tḥerceḍ, la twala. Bonjour. Ad ig Rebbi d timcert tamerbuḥt, ad ig Rebbi d timcert ara iqeɛden taddart, ad ig Rebbi d Ilaq ad tt-id-tɛawdeḍ, parce que tafat syaki. Ad ig Rebbi, ncallah, d timcert ara nerbeḥ, ad isdum Rebbi imeqqranen-agi n taddart, ad sen-yefk Rebbi ttajiɛa kul seggas. Ad ig Rebbi, ncallah, ad nerbeḥ u ad trebḥem. Ncallah, amin. I kečč acu ara d-tiniḍ? Ncallah, ad ig Rebbi d timcert n lehna. Ncallah, ncallah. Aya, wala d-yinin awal. Aya, wa daɣen, Caɛban, neɣ Ṣaɛban. Ɣiwel uqbel ad tfak la batterie. Alors, timecreḍt-agi nxeddem-itt kul seggas. Lɣaci ferrḥen irkelli. Agellid ad yečč, aẓawali ad yečč, ad temlil tasa d way turew, lɣaci kif kif irkel. Ncallah, d timecreḍt tamerbuḥt, ad d-yawin lehna i Lezzayer kamel. U ṣaḥitu. Tanemmirt-ik. Ncallah, ad ig Rebbi d timecreḍt tamerbuḥt. Timecreḍt-agi kul seggas nxeddem-itt i tɛacurt, ferrḥen akk igerdan, nferreḥ irkel, aẓawali ad yečč, igellil amerkanti ad yečč. Ncallah. Yeɛni nferreḥ ɣer tɛacurt, nferreḥ ɣef lɛid tameqqrant, ncallah ad d-uɣal leɛwam-nni n zik, ncallah. Yeɛni ak a Rebbi. Amin. Ad ig Rebbi d timecreḍt n lehna, ncallah. I kemm d acu ara d-tiniḍ? Ini-as d timecreḍt n lehna. Collaboration akked le comité de village. Ncallah, timecreḍt ad d-yawin lxir, timecreḍt ad d-yawin lehna i taddart. Nekkni, en tant qu'association, aql-aɣ diɣ ad nettprépare, ncallah, ar yiwen leqdic, parce que taɛacurt nekkni amek i s-nxeddem, nxeddem-itt s 3 ayyam, avec le théâtre, les chants, ncallah, ad ilin des invités meqqranen, avec la dernière qui est la maison de la culture, Ould Dali, ad tt-ibarek Rebbi, parce que, yeɛni, ḥuma-yaɣ ciṭuḥ. On espère, ncallah, ad wen-yeɛǧeb akk lḥal, ncallah, ad tɛeddim lewqat igerrzen yid-neɣ. U aql-aɣ neɛreḍ-iken-id, ncallah, à partir uzekka, ncallah, jusqu'au 3, ncallah, ad tɛeddim yid-neɣ lewqat igerrzen. Tanemmirt. Kif ḥlawat-nni? Kif? Kasḥu. Awal, ma acu ad t-id-nseddu kan akka. D'accord. Hada ma kan, aya ɣer da ur gul ara. Aḍes-d ciṭuḥ, ur ttagad ara. Txelɛ-ik la caméra-yak, yeɛni? Ha? Caméra d tamecṭuḥt. I keččini, yeṭra? Yeṭra? Ah, twalaḍ wikini akka détendu, ha? Aywa. Rajul. Acḥal i d uksum akini? Allah ma ẓriɣ, yeɛni. Nekk d amecṭuḥ kan. Ad m-d-iniɣ kan mreḥba yes-wen, tamezwarut timezwura, mreḥba yes-wen. Amunṭu, aksum-agi, ncallah, timecreṭ-agi, ncallah d timecreṭ n lehna, ad ɣ-d-yettafen kur lxir, bxir. Ncallah. Tanemmirt-ik. Arcud, tebdiḍ tessneḍ ad thedreḍ, c'est bien. Akka ferḥen akk warrac akini. Ça fait plaisir. Ncallah, kul aseggas i ɣ-d-yettaf akka bxir. Timecreṭ n lehna, ncallah. Mreḥba yes-wen, d ɛeslama-nwen. Tanemmirt. Yerḥem. Ncallah. Axir fell-awen. Ṣbaḥ lxir a gma. Ça va? Ça va? Labas? Bxir, ça va? Amek tettwaliḍ timecreṭ-akini? Mreḥba yes-k, ad ig Rebbi timecreṭ tamerbuḥt, ncallah, ad nerbeḥ. Ncallah. Ad nerbeḥ Lezzayer kamel, ad d-yefk Rebbi lehna akked ṣṣeḥḥa i tmurt n Lezzayer merra. Ncallah, amin ya Rebbi. Hada wayen. Amin ya Rebbi. Wayen sɛiɣ. Ad ig Rebbi kul aseggas, ncallah, ad d-truḥeḍ, ad ɣ-d-tafeḍ akka. Ncallah. Amek, d acu tettwalim akka, timecreṭ-akini? Teɛǧeb-awen? Abrid amezwaru i tettwalaḍ neɣ xaṭi? Tagi kan i ttwalaɣ, amek i tella izgaren. Teɛǧeb-ak? Content ass-akini. D acu twalam ass-agi, acu twalam? Ha? Acu twalam ass-agi, acu twalam? Twala timecreṭ. Telha tmecreṭ? Telha. Tḥeḍrem imi mezlen? Izgaren-nni? Ha? Amek? Telha. Iɛǧeb-awen lḥal? Uzga deg mimi ṭṭbel. Ass n letnayen. I taggara, nesteqsa-d wid yettqeṣṣiren, wid irennun s teḍsa ccbaḥa i tmeɣriwin i d-ittilin i tudrin, ad sen-id-nsel. Asefru, ahat ramat. Atan uqlayu. Atan lbaṭaṭa. Attention, lbaṭaṭa ɣlayet tura. Lbaṭaṭa i iḥemmel wagi. Wagi d aqlayu s lbira. Ayo. Kečč, lsṭiṭḥa. Voilà, très bien. Anda-tt tejmaɛt-nwen dakini? Attan tama-nni. Tama-yi. Ṭayeb, akka tettwarẓeẓ, ha? Axir ad ruḥeɣ, ma ulac ad tt-id-terreḍ ɣef ubẓiẓ. Akka qqaren. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.